welcome back to my channel. It's your girl Sakina Dolcas. I'm back again with another recipe. Leo tunapika beef pilau. In our ingredients tuko na kitunguu, pilipili hoho, tomato, carrots, viazi nilivyokatakata into pieces, dania, spices, tangawizi mbichi na kitunguu saumu nilivyobonda pamoja, kuna chumvi, tomato paste, nyama ya mbuzi kilo 1 iliyochemshwa, mafuta ya kupikia kiasi. Kwenye sufuria yako weka mafuta ya kupikia. Yakishapata moto, tutaweka kitunguu, kikarange, kiwive mpaka kiturn golden brown. Anyway guys, thanks for your continued support. Get your girl to 100 subscribers. Kitunguu chako kikisha turn color kama unavyoona hapo kwa video, utaweka kitunguu saumu na tangawizi. Utaendelea kukoroga kwa takriban sekunde 5 mpaka 10. Kisha utaweka spices na uendelee kukoroga. Press that subscription button and hit the notification bell so that in case I upload any new video, you will be among my notification gang. Kisha tutaweka pilipili hoho na tutaendelea kukoroga kama mnavyoona hapo kwa video. Kisha tutaweka dania. Tutaendelea kukoroga, halafu tutaweka nyama yetu. Madhumuni yangu kuweka nyama kwenye spices, napenda nyama yangu iwe na ladha kamili. As you continue watching this interesting video, don't forget to like it and continue sharing the link to your friends, relatives and family. Kisha tutaweka tomato. Tutaendelea kukoroga kama mnavyoona hapo kwa video. Tomato yetu ikishaiva tutaweka tomato paste. Kisha tutaweka carrots. Tutaweka viazi, tutaendelea kukoroga. Mchanganyiko wetu ni kama mnavyoona hapo kwa video, unapendeza sana. Na tutaendelea na mapishi yetu. Tutaweka chumvi. Kisha utaosha mchele wako vizuri na utaweka kwenye mchanganyiko wako, utakoroga ili mchele wako uchanganyikane na viungo. Halafu utaweka maji ya kiasi cha mchele ambao utapika. Halafu utakoroga, ukishaiva utafunika. Baada ya takriban dakika 30 utafungua. Pilau yetu iko tayari kama unavyoona hapo kwa video. Pilau yangu nilipamba kwa salad na pilipili ya maembe. On the next video nitawaletea jinsi ya kutayarisha vitu hivyo viwili. Thank you, bye bye, see you.